Cléa fet so 1 an, mo bien kontan pou li. Bizin dir Cléa osi, pa bliye Cléa, ok. Vwala, mo bien emi, mo pa ti atann ki lekip lopital de Flacq organiz enn zoli aniverser pou Cléa. Mo bien emi, bien kontan. Mersi boukou a lekip, mersi o gouvernman osi, mersi o zournalis, mersi tou lemonn. Premie fwa to pran li la? Premie fwa azordi? Mo bien kontan profeser azordi. Ou pa pran responsabilite la? Ki 1 an. Bon, dizon, Cléane, li reprezant enn ka inik dan lezanal de lil Moris. Se enn bebe siamwa ki inn opere an Inn, extrememan konplex, e se la premie fwa ki nou gagn enn bebe osi zenn az de 3, 4 mwa, ki nou ti bizin vantil li par enn trakeostomi, setadir enn tib dan so lagorz. E nou bann konfrer ENT, zot mem zot ti enn tipe difisil pou ladan, parski enn premie ka. Donk, nou ti an kominikasion konstan, preske toulezour avek lekip indienn. E donk, nou bann medsin an NICU a lopital de Flacq, nou'nn esey ed li, vantil li avek laparey, e sa inn pran nou plizier mwa pou ki nou ariv o stad kot mintnan nou kapav fer li vinn indepandan de lapareyaz. Me tou le tretman n'est pas fini. Nou bizin fer ankor enn tipe sevraz lor kote vantilasion ki pou pran nou ankor kelke tan. Nou bizin gagn bann laparey boukou pli sofistike ki pena Moris, ki nou fini pase an komann. Donk la, nou premie etap, sete nou fer li vinn otonom. Otonom ve dir li pa bizin laparey vantilasion. Deziem etap, mintnan, se sera sertin eleman de sirurzi pou koriz so bann anomali o nivo so leker e so kolonn vertebral. Sa, nou deza an kominikasion avek lekip indienn de profeser D'Cruz, e zot, zot an kominikasion avek enn lekip Ozetazini. Donk, dan set ane la, si tou va bien, pou ena enn eleman kot probableman nou pou bizin solisit zot ed. Swa dokter D'Cruz pou vinn a lil Moris, li pou etidie le ka, oubien li pou bizin get li dan enn sant spesialize. Me nou ase optimis parski elle va très bien, linn fer tre bien, kwaki li ti pran enn tipe letan, me linn fer bien.